Boss, peace bomb. Peace bomb, boss. Boss. Uy, gago, hindi mo kinuha. Boss, boss. Boss. Nakapalo ka sa akin, boss. Dadagdagan ko yan ng 5 piso pa, boss. Pag nakapalo ka sa akin, boss. Hindi, sir. Ay, hindi. Patingin nga, boss. Mondre TV, boss. Mondre ito. Mondre Bilog TV. ka? Nakapalo ka sa akin, boss. Kilala ko yan. Mondre. Pag nakapalo ka, boss, dadagdagan ko pa yan ng 5 piso. Mondre. Oo. Dadagdagan nyo ng 5 piso, bilis. Para masampu na, pampalamig. Wala kami lukyo eh. Mondre. Sayang. Sayang, may 5 piso sana kayong dagdag. Ay. Saan? Patingin. Ang ina, nag-loading eh. Layo, ayo eh. Na-search ko lang eh. Na-search mo lang. Yun lang oh. Ayan, na-search mo. Edi, tingnan mo lang. Ayaw. Loading eh. Sige. Ayun, nakapalo. Ay, nakapalo ka. Nakasubscribe eh. Kapalo ah. Dahil nakapalo ka sa akin, boss. Pero ka ulit 5 piso, boss. Muna tayo, pre. Boss, ito 5 piso. O, thank Dahil you. nakapalo ka. Kasubscribe ako. Naka-